Titiang kuasané kadi Linda Pratiwi. Dening rahina mangkin titiang jagi ngaturang satua Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Ada katuturan satua Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Mén Tiwas, ia mula tiwas pesan, gegaéné tuara ngalih saang ka alas. Krana ia tuara ngalih saang, apa tuara ngelah? Kadi rasa baas lakar jakan tusing ngelah. Diastun ia tiwas, buka kéto solahné melah. Demen matulung, jemet maturan, lan setata mabikasan melah. Lén pesan tekén Mén Sugih. Mén Sugih, ia mula adaé sugih pesan. Nanging solahné jelék. Demit, sombong, jail tekén anak tiwas. Lan setata mabikasané jelék. Sedek dina anu, lintang kala Mén Tiwas lakar nyakan, nanging tusing ngelah api. Kemu ia ka umahné Mén Sugih, lakar ngidih api. Swastiastu. Oh, oh. Wajib tiang ngidih api. Kéto munyiné Mén Tiwas. Eh, Nyai Mén Tiwas, ngujang Nyai mai ngidih api? Kadi api né tusing ngelah. Kéto pesan. Tiang lakar nyakan, nanging tusing ngelah api. Nah, lakar baang Nyai api, nanging obin alin kuta di sarawak. Alin kanti kedas, nyanan baanga ja baas acong-acong. Lantas, Mén Sugih kenyang alin kutané Mén Tiwas nganti tengai. Lantas ia baanga baas acong-acong. Baasé ento abana ka jumahné, teked jumahné. Baasé ento jakana. Sasampuné Mén Tiwas mulih, Mén Sugih nyiksikin sirahné, bakat tangga kuta beraupa. Ditu gedeg pesan basané Mén Sugih, lantas ia kemu ka umahné Mén Tiwas. Mén Tiwas, Mén Tiwas. Eh, Nyai Mén Tiwas. Tolih naké waké ngangkat kuta beraupa. Jani, mai aba baasé busan baang waké tekén Nyai. Kéto omongné Mén Sugih teked jumahné. Ampura, Mbok. Baasé busan suba ajakan tiang. Hah? Kéto pesautné Mén Tiwas. Nah, ento suba mai aba, kadén dadi suba dadi nasi. Padahal bertakon aja. Lantas, Juri ada di Talimbung, karaoke. Abana ka jumahné. Buin kejepné, Mén Sugih buin ka umahné Mén Tiwas. Oh, iya, iya. Bu Sri. Jalan juri ini. Mén Tiwas. Bukan Bu Sri ini ya, ada Nyai masih ngidih api tekén waké. Jani. Apiné ento kar aba waké mulih. Apiné ento jenaka tekén Mén Sugih. Kayang saangé abana mulih. Mén Sugih tusing ngidang, eh, Mén Tiwas tusing ngidang apa. Ia tuara ngidang bengongan satu basang. Basangné koné tunden masih apulis. Buin maniné Mén Sugih nundén Mén Tiwas nepuk obin padiné Mén Sugih. Lan nyanjiang baas tuang cocok. Lantas, Mén Tiwas nyak nepuk obin padiné Mén Sugih. Nganti tengai mara suud. Lantas, baanga upah baas tuang crongcong tekén Mén Sugih. Baasé ento abana mulih tekén Mén Tiwas. Sasampuné Mén Tiwas mulih, Mén Sugih buin ia nyiksikin baasé saget pakatanga lakar dadua. Laut ia kemu buin ka umahné Mén Tiwas, lakar ngidih Mén Tiwas. Mén Tiwas, Mén Tiwas. Mula sajan Nyai tusing bisa magarapan. Ibi olih ngalih kuta tusing kedas. Jani olih nepuk padi, tolih né tolih. Waké tuah makatang dadua. Bintang aja. Di Widiantari. Kéto omongané Mén Sugih déwék malénan. Ampura. Nomor 3 apa nomor 4, Man? Baasé busan suba ajakan tiang. Sugih ya. Lamun tikel apa? Kéto pesautné Mén Tiwas. Nah, ento suba mai aba. Mén Sugih ngrondong baasé ento abana ka jumahné. Mén Tiwas tusing ngidang ngomong apa, sing karasa ngetil peningalané ngenehang basangé sedek uling semengan tusing misi apa. Pesan dari Kondén buin misi kajailin olih Mén Sugih. anu, Mén Tiwas lakar ka alasé ngalih saang tekén paku. Nah, ini nomor 3 masih kadang balik gitu. Tekén paku. Saget teka pinaka calon ané bisa ngomong. Harusnya kan yang lagu nyen tuh di tuh. Mén Tiwas. Iya, Tiwas. Tiwas, padahal kidang sing nawang Tiwas. Kéto omongané sang kidang ento. Dia bingung. Apa tuh? Dia ada kidang bisa ngomong. Mén Tiwas makesiab nepukin ada kidang ané bisa ngomong. Tiang ngalih saang tekén paku né kajemuk kidang. Ada kena apa kéto? Ada tiang, keratek tiang nika kapakiang kidang. Amun wénten sisa wau jadeg tiang jumah. Eh, Nyai Mén Tiwas, amun nyak Nyai luk jegirane, ada ubah nira Nyai. Lantas, Mén Tiwas nyak luk jegirane. Kejek-kejek limané misi emas. Kanu ia ngorahang suksma tekén sang kidang. Saget ilang sang kidang ento kijek adén. Lantas, Mén Tiwas ngaba emas ento ka umahné. Buin maniné, Mén Tiwas tekén pianak-pianakné mablanja ka peken, telah ia makelo ngadeg emas. Mén Sugih ané nepukin ento iri atiné, lantas ia kisi-kisi ia matakon tekén Mén Tiwas. Mén Tiwas. Lantas Mén Tiwas nyautang, kéné. Yén tiga, yén lima, Jessica terus. Pasti ketiga ya. Prank ya, Mas, ya? Ya. Widya, Kéto Mén Tiwas nyatua. Lantas, ini tradisi gitu. Mencolang ia mulih telah mapakéan ngalih anak tiwas. Lantas ia ka alasé ngalih saang tekén paku. Sedek ida ia ngalih saang tekén paku. Saget teka kidang kecaluné. Jessica. Karena man bengong asliné. Nah. Jessica. Jessica Iskandar. Ini baju kuning nih kan? Oh, baju kuning. Man bengong ya sing apal aja cerita. Lima, lima. Kéto, Mén Tiwas, Mén Sugih uluk-uluk sang kidang ento. Sing apal. Jam besok ada keponakan. Yang ada jangan yang belum hafal dengan satu. Nih, toh. Udah, ini juara tiga. Ini antara ini, satu dan dua. Oh, ini satu dan dua. Oh, masuk kriteria. Jauh sana. Ini pilihannya ada nih memang ini besar. Ini kan lewat. Lewat ini kan. Ini lebih pas ya. Manis batu lah nih. Lantas, ia di sisin pakuné, mara ia lebanga ajak sang kidang ento. Sampuné ia lebanga, ia lah bapak belum lang tatu. Wéh, pingsan ia. Lantas, sesampuné ia sadar, ia megaang mulih teka jumahné, ia gelem keras lan ngrasayang mati. Bintang satu. Inggih, asapunika satu istri aturan titiang, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi.